vastu. Et see on esimene loogika, eks ju, see on järgmine. Ja lihtsalt kuna me ei tegele praegu eelväärtustega, meil on kordidega, siis me lihtsalt kaalistame kordid teadu pärast, mis kõlavad kõik vaja, mis on päeva oma vaja olla. Koha kõik ehk siis vaja sinna läheb. Nii kui me nad paneme ült, siis meil on jõla ja ja lihtsalt see ongi, et lihtsalt kirjutame need mõned taktid siit. Nämä olisi paar kordina. Mul on seal tegelikult kaks esimest takti on tehtud. Esimesed kaks takti on tasku näitud. Ma olen pannud lihtsalt, nagu sa näed, et ma teen kohe ära selle. Jah, 1, 2, 3, 4, 5 erinevat helikõrgust. Ja ma olen, need viis erinevat helikõrgust ma olen pannud niimoodi lihtsalt täis noodina. Ja see on nagu eesmärk. Et lihtsalt ära kaardistada igas taktis erinevad helikõrgused ja nad niimoodi akordina üksteise üksteise kohale. Ja ikka saab. Ja, muidugi. Mis sa pida? Ma juba eelmine, kes tund, üks tulge, kes saab olla seda kohust mängida. Kuts. Mul on ainult hea meel. Mul võid ostraks taas. Jah, aga tegelikult eesmärk on see, et ma tahaksin jõuda kevadel, et me isegi muuses oskame. Igasugune akkord kui selline, igades, ma võtan
mõttes tegu juba meloodiaga. Aga sellist asja, mida ma praegu tegin, nimetatakse ka arpeggeerimiseks, kui tehaks hästi kiire. Näiteks gitarri peal ka, kui sa näiteks võtad akordi ja kui sa tõmbad niimoodi nagu üle keelte. Või näiteks Bachil on tegelikult üks lemmik viiuli partita, mis tegelikult ka, kui ma mängin seda nüüd akordides, siis näiteks üks koht tuleks umbes midagi selliselt. Aga ta on nüüd selle meloodiasse pannud, siis see näed näed siin välja. Esitab neid siis nii-öelda. Nad ei ole ühe aegselt need akordinoodid. Teinud meloodiliseks. Näiteks viiul kui selline pill. Ma siin ka väga, kuna mul on see kael on kumeneks, mitte lame, nagu gitarri, siis äda korral ma võib-olla kolm nooti korraga venitan siin näiteks akordin ära. No. Ja seda ka väga räigelt surudes, eks, aga ma pehmet ei saa mängida. Et no, kahte nooti ma saan küll. Võetakse mingisugune näiteks kolmkõla. Ja võtame näiteks seda ilusat C-suri kolmkõla. Ja ma jaotan selle nüüd kolmele keelele näiteks. Võtame selle C-noodi oktaavülesse. Okei, siin näiteks pööran seda ja siis ma saan mängida niimoodi eesti keelt. Või siis veel peli. Et kui sa annad juba nii kiire tempo, et siis sul tekib selline harmooniline nagu väli sellest kolmkõlast. Ma näiteks... Ja nüüd ongi küsimus, mida ma nüüd tegin, kas ma mängisin meloodiat või akord? Mis ta arvad? Põhimõttes küll, jah. Mis on nüüd see meloodia? Me ei ole meloodiat puudutanud, me oleme vaikselt hakata sisse ilmuma. Kevad on käes, nagu mõnes vihjast ei vaja. Tõesti on käes. Et ma pean hakkama. Kõik ma mõtlen, või? Mis vahe on meloodial ja akordil näiteks on kaks definitsioon? Jah, põhimõtteliselt küll on. Aga samas ma mängin ju tegelikult reaalselt, kui ma niimoodi mängin. Ma mängin ju tegelikult nooti üksteise ja siin ei kõla tegelikult mitte ühtegi nooti reaalselt korraga. Vaid tegelikult on hästi kiirelt esitatud üksteise järgi. Et siin on jah, et ja kuigi samas meloodia siin on, kui hakkate nimetama, väga staatiline, eks, et selles püsib ühelt ja siis liigub. Et noh, tegelikult pigem seda tuleks nagu vaadeda siiski võib-olla kui akordi sellist arpeggeerimist, eks siis tegelikult saada, noh,
minu jaoks ta nagu ikkagi pigem on nagu harmoonia, aga mõtleme, kui me oleme ausad, siis tegelikult, jah, see, ma arvan, et see ongi paradoks minu jaoks vähemalt. Et tegelikult, et selles mõttes ongi nende definitsioonidega on, tuleb olla ettevaatlik ja ma ise ka, eriti kui teile veel siin, et ma nagu väga, et kui ma midagi väga alus panevat teile nagu ütlen, et siis see peab olema hästi mul läbitanud. Aga see on üks selline koht, kus tegelikult on sellised, olen kõrdeks, et me oleme nagu kahel poolega, see on see ühenduslüli tegelikult, kus meloodia ja akord on koostas. On see sama aga tseel. Gitarri peal näiteks või niimoodi ka on akordi näiteks. Tegelikult, noh, see on juba selline sigri-migri, eks? Aga tegelikult, kui ma nüüd seda aigustaks, eks ju, mingi salgastaks, siis me saaksime aru, et tegelikult siin ka mitte midagi koos. Koos kõlab siin ainult täpselt nii palju, et noh, kui me lähme füüsikalise täpsusegi välja, siis tegelikult, eks ju, kui ma nüüd siin hästi kiiresti mängin, siis tegelikult igal keelel on oma, noh, pikkus, millal ta nagu hääb, eks? Ja kui ma hakkan reaalselt salastama, siis kindlasti on see, et kui ma juba nii kiiresti mängin, eks üle keelel, siis on see, et see üks keel tõenäoliselt ei ole veel vaibunud, kui alustab teine keel. Aga neid nüansse me nagu ei tajunud viisesena. Seda nimetatakse juba psühhoakustiliseks, nagu ütleme siis selliseks imingus. No, asju, mida me tegelikult tajume nagu kõhutundega, lihtsalt üks näide on MP3. MP3 on esimene asi, mida sealt prügikasti lisatakse, et seda faili nagu pisemaks teha, seda patat vähendada, on psühhoakustilised imingud. On need, et näiteks mingisuguse, ma ei tea, vokaalipartiisidest kajalõpp. Noh, näiteks on aga see on mingisuguse suure müra sees, on mingisuguse taustal, kus kõik korraga mängivad, me seda reaalselt ei kuule. Noh, et kas seal kajalõpp on või ole. Ja siis see võetakse. Või siis mingid sagedused ka, mis ei ole meile võibolla meie kõrvale kõige, noh, üksest võibolla kõige tundlikumad. Meie kõige tundlikum, kus me kohe tajume, et asi on metsas, kui me hakkame neid läppima neid sagedusi. Tõenäoliselt kuskil seal 1000 kuni seal 6000 hertsi. Kui ma näiteks seal keerame, siis natukenegi, siis teil juba on, ühesõnaga, kui me keerame nagu maha, siis meil, mida rohkem me neid keerame maas, rohkem tundub, et see sound on nagu kuskil nagu. Ja kui me vastupidi seda tõstame, siis meil läheb see, siis meil läheb tegelikult hästi liiga teravaks. Liiga heaks, nagu öeldakse. Liiga elavaks näeb see saab. See on ütelus. Liimuses ütelus, et sul lai. See on ka siis, kui on nagu liiga palju mingit. Sellest osast, mis on meile nagu tänu sellele, et see kõne, millest ma räägin, vaidune sellest sagedada. Võt, natuke sellist üldteamist ka. Et... nii, aga oi. See on teie seemide kapsulid. Hakkame kirja vaatama. Hakkame teid aitama. Teile on paperi. Elame maru, mis see peteb. Ja siis, kuna see on etapi töö jällegi, see on jälle sõlke, mis läbi mitme tunni ja jõuame tõele lähemale. Ja... palju see on kuul toon? 1, 2... Jõuame tõele järjest lähemale. Aga muuseas sa võid
ma palun sulle täit ühte asja praegu. Võta sellest samast loost, palun näiteks siit. Näiteks see sama esimene takt. Nii. Ja kaardista mulle ära see missugune akord siin tekib. Põhimõtteliselt sa pead kirja panema siit üle, läbi selle, põhimõtteliselt siis läbi selle kolme joonedega, et vaatlema. Otsime üles kõik erineva kõrgusega noodid, niimoodi kartulina välja mulle. Tõenäoliselt sa pead kasutama ka bassi võtjat, eks ole? Jah. Kui sa mul ühe takti praegu ära kaardistad ja ära põhjendad, siis ma rohkeksin see torgi ka täna. No. Et siis sa saad aru ka, miks seal see näiteks akordi märk seal see sama, näiteks, mis seal peal on, eks on G-mai või väiksem. Et see tegelikult, kui sa mulle ära kaardistad mulle, et see esimese takti, need heli kõrgused seal kartulid tele. Jah, näiteks. Et suhtid välja siis ja siis... Alt üles täiesti hea kord. Jah, põhimõtteliselt hakkad niimoodi vaatlema, et kõik alumisest järjest võtsid üles ainult erinevad ja panelda niimoodi trrrrt. Et saab, kui on sobe kord... Kus ma teen passi võtmise viiul õttele? Pane ikka passis, sest sa, kuidas sa sellist passi viiul võtmisse paned. Ja lihtsalt mind huvitab reaalselt ka tegelikult. Ka, ütleme, ta on küll sama heli klass, eks ju. Aga erinev doktor, et ja sina oskad passi võtmise selle teema. Tütarvust viskas, et vist eelmine tund selle siia kunagi. Aa, selge. Nii, ma lähen kohe vaatan. Viiuliga virutama. Kui ei saa, siis viiuliga. Nii, kõigepealt hakkame. Viiuli võti, passi võti, esimene kondi loob. Kõigepealt siia esimesele viiuli võti. No, võt nii. Ma teen teile ka viiuli võtme selle. Üheks hopi. Nii, meil on viiul. Nii, kaks varianti, minul on kaks varianti, kuidas ma teen. Ja nüüd natuke siis kiiret ka viiulivõtti kui selline, miks ta sõkker on üldse. Kui te vaatate, siis viiulivõtti on, tekib tal selline märklaud siia, rist ja täpselt külmesse. Ja see tähistab tegelikult siin esimese oktavi G. Viiulivõtti määrabki oma olemusele ära. Ja selle siis esimese oktavi G asu paiga viiulivõtmes. Ehk siis, et see tahab seda, et see asetseb meil siin. Et see ei ole lampist, see, et ta selline just nimelt väljaneb. Ja mina teen, kui ma olin väike poiss, siis ma tegin kõigepealt niipidi. Hakkasingi siit teised jooned peale, kus on G-noodi asukoht. Ja lähengi ta. See esimene läheb siit niimoodi keskmise joonete, hakkan nagu tigu joonistama. Nii, ja kui ma jõuan nüüd see keskele, siis siit hakkan minema, jõuan siia ja siis tulen siit sirgelt alla ja toimub siis see vihmavarju konkurs. Aga mulle meeldib teha praegu teisipidi, et ma hakkan altpoolt just tulema, et kõigepealt teen selle valmis, ehk siis selle vihmavarju varre ja siis hakkan siit tulema. Aga ikkagi ma see, kui näete, see keskendumine enam vähem on siis sellesse G-nooti. Ja kiirelt, noh, ütleme minu stiilis, see on nüüd klassikaline minu stiil. Eks siis selline võti. See on nagu selle, nagu sa kirjutad oma allkirja. Ega siis, kas te mäletate, kuidas te, kui vanat umbes olite, kui te hakkasite omale allkirja välja mõtlema või niimoodi? Siemani pole veel mõned ilus. Siemani vist. Noh. Ma allkirjan esitsin. Kui ta oli alles, sest ega ei olnud kohe niimoodi. Lenn või oli? Kui sa olid räidati või saanud kirja? Ei, no algust mõtledki ja siis pärast on... Sa peaks nägema, kus on räidati kirjus. Kui järjest kiirem. Ma ei oska, et kus on niimoodi kõleks. Ma ei saa lupida, et seda räidati kirjus. Et tegelikult see on mingis mõttes nagu minu allkiri ka. Et kui ma käsiksi nooti kirjutan, et siis ma arvan,
et selle , see on samamoodi , see on nagu su käsikiri , käekiri , et see on sinu , see on sinu isik . ma ei tea , meil on siin igasuguseid teaduseid , eks ju , meil on olemas isegi see , mis väidavad , et käekirja järgi saab ära teha , kas sa oled , kas sa oled psühhopaat või oled sa pätt ja vale , varase valerahvi viia . ma olen kuskilt meelde jäänud , et no ma ei tea , seal mingid uuringud , et on , ju siis on nagu leitud , et need , kes on nagu mingid karmid kriminogeenid , et nendel pidi olema käekiri nagu natuke vasakule kaldu või ? ma andsin teada . nüüd on niimoodi , et hakkad niimoodi . aga mina arvan , et see on sihuke natuke sihuke pseudoteadus . see on . mis see peaks olema ? Ruudi on üks ilusa kahe nagu asut asju on istunud . asut asju nagu kõigi osa . kuidas ei ole poolt nii ilusa . asut asju nagu . ma mäletan , kui ma kirjutasin , et Ruudi turniiri võtab kaks kuud , siis ta juba koolis . sest et ma lihtsalt ei tea tegelikult , kuidas Ruudi kirjutada . see , et oled täpid siin täpselt , seda on enda tööga laulnud seda neljandat , see on oma loogika sellest . nii . nii nagu sa näed , katsus oli lihtsalt nii-öelda kunstitund . Teil ei ole kunstitundi ka olnud ikka või ? oli alles . oli alles jah , mis te teete seal ? vaba teema . siin mina olen vähemalt Adolf , meil ei ole vaba teema , meil on kunstitund , aga . kunstitunnis on teil kasutus . no see on nagu küsimärk . põhimõtteliselt ta , kui sa nüüd niimoodi küsid , siis ta tegelikult , kui ma vaatan , ta tegelikult , ta määratleb seda , ta määratleb selle , seda F-nooti , mis on siin bassi , seda , et eks ta algab siit sellelt neljandalt joonelt , eks ju . jah , niimoodi . ja nüüd teed nagu küsimärgi . jah , nii . ja nüüd need täpid ka ääristavad seda neljandat nooti , see on reaalselt oluline . kui sa tahad nüüd olla väga aus , ääristavad neljandat joont . eks ju , aga kui sa vaatad nii nagu ta on , eks ju , ta on nagu kummalgi pool neljandat joont , eks ju , ehk siis iga , et see . ja , et see tegelikult see , et ta sealt algab ja see , et just oluline on see neljas joon . selle võtme puhul . ja selle võtme puhul on oluline see teine joon , ehk siis viiulivõtmes asetseb seesama G-noot nagu siin . et seetõttu tal on , noh , see on see põhjuslikkus nii-öelda . loomulikult , kui ma kiiresti teen , siis ma enam selle peale mõtlen , mul ka teinekord , noh , aga igal juhul need täpid ma panen alati õigesti . seda ma tean , seda täpi , neid ma , sest et nende täppidega on see oht , et kui sa nagu täppe muudad teise joone peale , siis sa muudad ka , siis on olemas ka näiteks baritoni võti , mis on täpselt samasugune  aga ta on natuke kõrgem , ma ei oska veel seda , et ta juba näitab nagu , ühesõnaga süsteem muutub täiesti niisugune . et selles mõttes need täpid on tähtsad , et see isegi , kuidas sa selle küsimärgi sinna teed , et kas ta natuke seal sinna-sänna on , aga just need täpid näitavad ära , et see on bassi võti igal juhul .
aga nüüd võib teha endale juba ette ära siin natukene mõned taktsioonid ja nüüd kuna meil on üks sektsioon , eks ju , siis neid ka neid ühendatakse niimoodi kokku , tõmmatakse nad nagu niimoodi üle kahe rea , et siis on nagu selgelt näha , et seal on mitu põhjust , et üks on see , et kui sul on juba , alati kui sul on materjal , eks ju , nii , ja nüüd sul jätkub siit edasi , aga kui sa nüüd pole niimoodi ühendanud , siis võib tekkida nagu segadus , eks ju . et noh , et siis on selgelt näha , et need on omavahel koos ja omavahel koos , need on omavahel koos . Nii , ja nüüd on tegelikult , sa võid isegi tihemini , meie nüüd ülesanne on see , et ära kaardistada igast tagasi , üks tagasi , eks ju . et hakkad siit alt tulema passi võtmest , eks ju , ja kaardistad ära erinevad helikõrgused . just nimelt helikõrgused , et kui ma räägiks heliklassist , siis meil oleks veel vähem , aga just nimelt helikõrgused . ja hakkad siit tulema , eks ju , reaalselt vaatad , nii nagu me alguses need helikõrgused õppisime , tuimalt , eks ju . et mis meil on , meil on kasutuses , eks ju , meil on viis naudijoont . meil on neli vahet . meil on abijooned , ülemine , esimene , teine ja nii edasi , kolmas , võib-olla neljas , võib-olla ka neid isegi kuus teinekord , eks ju . et ülespoole võib tulla päris palju , et alla väga ei laiutata ja samamoodi võib alla tulla neid , eks ju , siis hakkame sedapidi minema , eks , esimene , teine ja kolmas . sinu asi on praegu lihtsalt ära kaardistada , näed , nii nagu ma seal tahvlis vaatasin , tegelikult esimene takt on selle takti näide . kui sa nüüd vaatad , eks ju , põhimõtteliselt ja nüüd , kui sa vaatad tahvlis .